An ech begréissen iech da bei Part 12 vun Captain Toad Treasure Tracker. Haut ass Spitzhackenarchäologie, déi mir mat 80 Kristalle musse fräischalten. Ech denken mir maachen dat mol direkt, ne? An jo, gi mer eis dat ukucken. Da gesi mer de klengen Toady an d'Lächer sinn ni gutt, wa sou kleng Heini do draklaken. Ech maachen elo fir d'éischt a fir den Ufank eppes ganz, ganz komesches, nämlech ech kucke mer guer net un, wat ech ze maachen hunn. Ech ginn einfach instant hei erof en Tour trëppelen. Well dir wësst geschwënn och wisou. Na, déi do dierfe mer och net huelen. Do heescht scho mol erëm besser opzepassen, géif ech mol einfach soen. Sou. Dat geet jo scho gutt un haut. Denken ech mer den Moment. Also, mir si lo wierklech hei mat engem Projet nach ëmmer am gaangen, deen och ofgeschloss gëtt. Ech mengen, dat ass och gutt sou. Sou, hei natierlech emol ofwaarden. Ech denke mol nach eng mol mat als Sécherheet. Also, dat ass wierklech e coolt Level, bësse sou. Sou, an do ass dee Schirm, deen ech gewollt hunn. Tiptop. Deen ass och gutt fort. An da gi mer hei mol erëm en Tierchen eropdréinen. An hei mol ëmmer eppes mathuelen, éiwer, ne? Dir mierkt also, déi Spookies do, se si e bësse méi schro, wéi se lescht Kéier de Fall waren. Voilà, hat ëmmer gutt gemaach, mir hunn déi do nämlech och nach gedodged. Mir maache wierklech elo hei d'Challenge, an ech muss wierklech kucken. Voilà, dat do ass et nämlech. An zack, domat hätten mer Level gepackt. Wéi gesot, dat do war déi Challenge, et däerf kee Block zerstéiert ginn. A well dat do langweileg war, ganz éierlech gesot, maache mer de Level elo nach eng Kéier natierlech. Dir wësst jo wéi et ass, nämlech fir nach e puer Kristallen ze sichen. Dat ass e bëssen e kniffleg Missioun gewiescht, dat doten. An jo, mir ginn se nach eng Kéier esou kucken, nämlech mir kucken do all eenzel Kristall ze fannen. Voilà, mol als éischt, wat mécht een ëmmer? Een ass emol kucken, wat dran ass. Nämlech nix. Dat ass emol net sou gutt. So, da gi mer mat der hei och mol virun do kucken. Dat ass mol de Kristall, dee brauche mer egal wéi. Sou. Dir freet iech bestëmmt, wisou ass den haut esou game faszinéiert. Da wäerte lo just nach hoffentlech Mënzen dra gewiescht sinn. An ech mierken, ach du Scheisse, mir kënne guer net hei méi. Brauche mer am Fong och net, well den zweete Kristall ass eréischt doënnen. Sou. Also et war lescht Joer elo, wat ech nach um Thema wollt uschwätzen, déi ganz Rocket League Geschicht do. Dat war éischtens mol net fir ze stierwen, ne, net wéi hei, mee d'Saach war déi heiten. Den Erik huet jo en däitschen Youtube Channel. An dowéinst hu mer gesot, allez op, da maach et op mengem. Sou, dat hat mer och nach gepackt, uff, dat war elo knapp. Wëll ebe soss erëm ugeet, wann kommt Minecraft a sou. An et deet mer leed, wann do vläit verschidde Leit bësse bosseg waren, dat dat elo enke bei engem Channel ass. Mee do hunn ech och souwisou elo mol en Announcement ze maachen op mengem Channel, et kommen ab und zu Special Videos. Beispill war jo och Zing Hotel, wou ech een hat schonn. Einfach aus dem Grond, wëll ech et gäre maachen, och heiansdo mol net vun engem Projet eppes ze weisen, awer och Saache sinn, déi net onbedéngt e Projet verdingt hunn. Ech ginn och d'Beispill, Minecraft op der Wii U wäert och eng Kéier e Part zu kréien. Wéini dat de Fall ass, gëtt elo den Mäerz warscheinlech eng Kéier, hänkt ganz vun of, wéi ech an déi Switch-Gedöns elo verfalen, ne? Mee jo, dat ass, ooh, dat war knapp. Dat war ganz knapp. Autsch, dat war guer net gutt. So, guck mal, ist der Timer nach holen. Was das gibt heute Kristall, ja, tipptopp. Mal da hier raufgehen. Boah, wir gehen mal so den Stern sichern, das war Lucky Luck. Good shit, I guess. Ah, ja. Wéi versprach, dëse Part ass erëm méi kuerz. Also déi ganz Problematik Rocket League, dat ass net en Let's Play gewiescht, dat hunn d'Leit scho erëm falsch verstan gehat. Nee, dat ass einfach een eng eemoleg Saach, well dat war d'Rocket League Championship. Ech leider kënnen de Moment net spillen. Ah ja, wou bist du Kapitän Toad? Dat gëtt jo emol interessant elo. Hei in der hohen hohlen Bäume an ech gesinn. Ech spillen elo mam Toadette, hunn ech dat richteg erkannt? Oh, nice. Dat heescht elo wierklech, et gëtt gemaach, datt ee mat den zwee Charakteren am leschte Buch spillt, dann ass jo awer erëm Egalitéit. An dat do gefält mer jo komplett. Mä elo gëtt deen einfach, gëtt dat mol einfach erëm do. Ragehäit. Kuck dass de eens gëss, Ketti, ne? Wisou net? Bon, mir ginn eis hei mol eng Kéier dat Ganzt ukucken, ne? Wéi dat ëmmer sou schéin ass. Ginn awer e puer Mënze sammelen. E ganz klenge, awer feine Level, géif ech emol behaapten, ne? Wisou net? Huet e gewësse Flair. An jo, ech sinn e ganz Zäit och sou vläit aneschters wéi soss, wëll haut kéim d'Switch vläit un. Ech huelen dat hei lo wierklech nach eng Kéier op, éier se ukënnt. Oh Gott, mir waarde mol eng Kéier of. An dofir lauschteren ech emol, ob ech net d'Schell erëm héieren. Dir wësst jo, wéi dat ass mat deene Krécko-Leit. Autsch, dat do war net gutt. Mee ech mengen, et goung och net aneschters. Lo solle mer nach kucken, wou hei Saache kéinten sinn. So, als éischt ginn mer mal hei uewen. Wou sinn ech da lo higefuer? Moment. Wou ass do dat? Oh Gott, das sei... Oh, freck, du gesäis du, dat ass sou kleng. Ei, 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 dat geet jo net gutt. Mee bon, sou eng kleng Wiedergutmachung wär jo gutt. Nämlech mol e Schrumm ze kréien, ne? Nujee. Dat heescht, mir hunn dat do elo verkackt. Oder och net. Dat ass wierklech e Level, e gefält mer, well en esou e gewësse Flair huet. Just wéi dat zum Däiwel komme mir do? Ah, ass d'Lach do. Okay, dat heescht mir kommen do op deen Knäppchen. Dus ech kommen do net méi riwwer elo, ouni ze stierwen, oder wéi gesinn ech dat? Oder dach, jo, muss ech just bëssen sech dru ginn, net sou wéi dat virdrun. Sou. Do kann ech einfach riwwer tappen. Okay, dat gefällt mir. So, zweete Kristall kritt. Das ist cool. An lo einfach just hei roffalen loossen dann. Ja, et ass och bësse méi blind. Ech hat lo just Missioun eng Kéier duerchgelies. Wat der Däiwel muss ech lo hei maachen? Ech denke mol als éischt gi mer eis deen dote sichen. Ech kucke grad eng Kéier, well et ass awer eng Challenge, déi ech elo net direkt fannen. Kéint déi vläit do sinn? Si keng Planze méi do? Wëll de mussen, fir iech emol ze erklären, wat zum Däiwel de Spack deen do de ganze Zäit mussen. Puh, dat do war gutt. Mir musse mol als éischt iwwerliewen. Yes, we did it. A mir mussen nach ee Goldschrëpp fannen. Mee wou dee soll sinn, schwéier ze soen. Dat war net gutt, dat war schlecht. Mir ginn hei erëm e Risiko an ze stierwen, ne? Mee bon, de Leit wäert et sécher erëm gefalen. Sou, do hu mer erëm dee Sputt erreecht, dee mer wollten hunn. An wou zum Däiwel kéint dann do nach den Schroom sinn? Wann ech erëm zréck mol ginn. Vläit déi aner Säit mech eng Kéier eroffale loossen. Voilà, mir waarde mol eng Kéier sou clever of. Ja, do ass nach een. Okay, dat heescht, ech kann elo mol mech egal wéi do offale loossen. Hä? Lass mol just kucken, wou mer eis fale loossen. Nämlech hei. Hm. Wou ass deen Goldschrot? Dat gëtt dann eng Challenge. Do ware mer nach guer net an deem Eck. Gesinn ech en net. Nee, bon, da gi mer mol einfach eis den Stär sichen an dann ass dat do d'Missioun, déi kritt der ugehaangen. Well dat do war e bësse konfus, och vu menger Säit aus. Do soll nach eescht e Goldschrumm sinn, mee deen ass gutt, gutt verstoppt. Nämlech de geheime Goldpilz. Jo, ech nennen ëmmer Goldschrumm, well ze vill Mario Kart esou gespillt. Sou, mir ginn dann nach, oh, lo komme vill Levelen. Gi mer nach eng bësse spoileren, mee mir gi mol als éischt nach op de Spuere vun de Pünktche kucken. Dat hei war elo den Hain der hohlen Bäume. A mir ginn an Level 6, d'Spuere vun den Pünktchen. Dat sinn déi, déi mer och net esou gär haten, mengen ech deemools. Sou. Probéiere mol einfach YOLO-like eppes ze maachen, ne? Ech hunn do eppes, mengen ech, an Erënnerung, wat dat konnt sinn. A mir lafe mol einfach weider duerch. An dann denken ech mol. So. Dat geet YOLO Speedrun like, ne? Den Cyan fällt sech dat do. An dat war d'Missioun, nämlech et däerf ee keng Fliese zerbriechen. An jo, elo elo wäert der iech denken, wou waren déi Fliesen dann an deem Park? Dat hunn ech jo guer net gesinn. Ech weisen iech elo, wéi séier dat ka goen, nämlech wa mer elo de Rescht vum Level entdecke ginn. Also mir gi mol als éischt hei YOLO-like dohinner. An do, dat sinn déi Fliesen. Do fält een dann erof. Da muss ee lafe kënnen, denken ech. Hoff. Okay, mir hunn do eng Schutzzon, dat ass gutt. Sou, da gi mer eis de Level mol nach am Detail ukucken. Mir brauchen nach net eropzegoen. Musse just do muss mer och nach eng Kéier kommen. Jo, also dat do sinn... Ähm, ach, elo weess ech den Numm net vun deenen, obwuel ech déi ganz Zäit mat hinnen och an Dingens ze dinn hat. Fuzzies, voilà, d'Fuzzies si se. Déi sinn och, ähm, och hei emol eng déi éischt Kéier dobäi an dësem, an dësem Projet. Sou, hei elo eng Kéier ofwaarden. A wann se erëm eropginn, da gi mir och erëm eraus. Sou, dat war gutt gepackt. Dat war emol Kristall Nummer 3. Dat iwwerrascht mech elo e bëssen. An elo hei iech emol erëm ublosen, ne? Voilà, dat hat war net sou gutt. Kucke mer eis nach de Wee dohannen emol erëm fräi ze maachen. Passt op, elo ass erëm komplett an de Kapp geschoss vun em. Elo gitt der erëm vu mer ugeblosen. Sou, fir d'éischt emol hei dann sech eroffale loossen, fir deen do Kristall sichen ze goen. Voilà, dat war gutt. Da denken ech, mir loossen eis dohannen eng Kéier eroffalen. Ähm, erop. Erop düsen. Voilà, dat war scho erëm schlecht. An, ah, se sinn ënnen och e bësse markéiert, anescht mat de Faarwen. An der Hoffnung nach den éischte Kristall ze fannen, ne? Merci, dat war gutt. Sou, dat heescht hei elo mol... Bleiwe mer mol stoen, denken ech, ne? Also wéi gesot, dee Level huet och erëm e gewësse Flair, well et ass mat deene Fliese gutt gemaach. Sou. Ah, fuck. Ech Iesel, ech ka mer och kee Wee verhalen, wéi et ausgesäit, iwwer méi wéi 3 Minutten. Voilà, jo, dat do war erëm gutt, ne? Sou Antäuschungen, nö, haut net. Ah, se missten och vläicht erëm erofkommen, ne? Gutt dat se erofkomm sinn, well hätt mer mat de Fuzzies Sträit krut. Bis erëm erof waren an dann traue mer eis et. Voilà, ech mengen mir maache lo mol hei eppes ganz Eekleches. Mir treffen se mol net, ne? Dat ass och scho en gutt Job gewiescht. An da kucke mer vläit... Ah ja, mir kënnen se ofschéissen, awer och mir kënnen besser vläit nogoen. Mir se just treffen. Da kann ech mech elo an d'Mëtt do herno drécken, virdrécke besser gesot. Mir sinn en plus nach net getraff ginn, dat heescht ech ka mech elo zum Schluss eng Kéier erëm treffe loossen. Jo, d'Toadette ass kal. Dir gesitt also, et ass och Wanter hei erëm. Op Buergbrennen elo, wéini erëm war, leschte Sonnde mengt ech war dat, net bäi Nintendo. Sou, da maache mer elo mol ganz, mir stellen eis an d'Rei an dann huet och eppes Witzeges nach fir ze kucken. Da kann een normalerweis näischt falsch maachen. Bon, kann nach ze schnell sinn, ne? Bon, ech lafe mol einfach yolo-like do laanscht. Da misst hei... Ah, gutt Job. Mir si lo wierklech do erofgefall. Ah, ja, ja. Biggest fail vum Part. Mee bon, war mer de Schroom nach sichen, hu mer dat och erëm gemaach fir haut, ne? Missten am Fong e bësse clever sinn mat den ënneschten Fläschen eis de Wee mierken. An ech mengen, esou war en och. Voilà. Sou, elo nëmme eroffalen an dann hätt mer et. An da, wéi gesot, kucken ech elo vläit offline eng Kéier erëm un, wou zur Däiwel dee verstoppte Schroom war. Dir kritt awer elo nach e klenge Spoiler fir d'nächst Kéier. Dat hat mer gemeeschtert. An wéi dat ëmmer sou ass, trololololol. Dat ass dann Pico Don hinter Gittern, Schalter am Wüstensand. An dann d'Lorenfahrt duerch de Modern-Tempel. Dat heescht, mir kréie rëm Buggy Gamepad ze gesinn. De Metzler wäert sech freeën. Mir maachen awer dann nach d'Münzenfest als Schluss. Dat hat mer lescht Kéier jo d'Pickelaube gemaach. Mä maache mer dës Kéier emol. Mir ginn eis an de Schroom sichen. Ne? Gi mer eis d'Kiischte sichen. Voilà, mir ginn eis... A lass. Oh shit. Dat ass gutt gemaach. Dat ass bësse Mario Kart-like. Ne? Dann sinn ech am engem Element, hei da wësse Bescheed. Voilà, 320 Mënzen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Nees Kéier dann erëm 3 kleng Levels. Bis dann, maacht et gutt. Eng schéi Woch nach gewënscht. Here I go! Oh yeah!